Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana aviza ona komunidade afetadu iha área Lurumata atu hamamuk uma 100 resin ne'ebé hetan ona markasaun ba alargamentu estrada husi diresaun Aimutin to'o tasi ibun Pantai Kelapa. Sekretáriu Estadu Germano Santa Dias Brites hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e. Portantu, Germano ninia prezensa iha Lurumata atu apela ba komunidade afetadu sira atu hamamuk ona fatin ne'ebé hetan ona markasaun husi Ministériu Obras Públiku. Tanba governu hakarak halo alargamentu estrada husi diresaun Aimutin to'o iha tasi ibun Pantai Kelapa. Parte ida-ne'e, estrada ne'ebé mak atu hahú husi Aimutin, DHL, CCF nia klaran ne'e, sei tun to'o iha ne'e mai. Ida-ne'e mak ohin ita komesa ba autoridade lokál, xefe suku, xefe aldeia sira hotu iha ne'e, OPS, komandante eskuadra Aleixo nian, Obras Públikas, ekipa SEATOU nian, líder ministeriál sira ne'ebé mak iha SEATOU nian, komandante para atu haree maluk afetadu sira ne'ebé mak ohin ita vizita mai, kona sira-nia ai-horis karik, kona sira-nia moruk ka ne'e, dadus sira ne'ebé hotu ona, sira ne'ebé mak seidauk ne'e, obrigasaun tenke lori sira-nia dokumentus ba. Avizu ohin tun mai ne'e, hahú ohin dia 4 to'o dia 20. Sin. 20. To'o dia 20. Dia 21 ne'e, sira eskavatór. Servisu ne'e governu nian. Governu mós sei tun mai, ho kompañia sira ne'ebé maka hetan servisu ida-ne'e, sira mós sei mai halo servisu. Komunidade sira tenke koopera. Husu ba hotu, populasaun sira afetadu sira tenke koopera para depois ita bele hetan estrada ne'e tun mai para ita bele uza. Tanba ohin ita la mai, kloot. Ita tama mai, kloot. Depois mai klaran ne'e, dalan rua kapás loos. Atu sai mai iha ne'e, uma iha klaran, dalan klaran. Entaun kareta tenke fila sahut, estrada boot. Entaun ne'e mak difikulta tebes ba ita, liuliu komunidade sira. Tenke fó dalan ne'e luan para kareta sira presiza rai-henek, rai-fatuk karik, trek sira bele lori tama to'o laran. Se sira fó uitoan de'it, halo uitoan de'it, lakon uitoan de'it. Depois trek ho fatuk sira mai fakar hela estrada boot, sira mai hasan rasik, sira mai to'o sira mai mós moras boot. Entaun, sira tenke koopera ho governu, tuir markasaun ne'ebé mak metru hira Obras Públikas tau tiha ona ne'e, hotu-hotu tenke koopera. Iha semana rua nia laran. Iha fulan ida-ne'e, servisu ne'e tenke la'o. Tanba ita duni tempu, agora tama ona tempu bailoro. Entaun, hotu tenke haka'as an para muda ninia sasán sira ba iha fatin para antes udan mai karik ita iha fatin la. Exelénsia. Ne'e, ba trata asuntu ne'e, lori sira dokumentu. Sira-nia rai privadu, porque iha rai, iha dokumentu. Entaun, lori ba trata ho terras, depois dadus ne'e fó ba Obras Públikas. Uma mós hanesan, ne'e Obras Públikas nia responsabilidade para bele foti dadus, depois troka fali sira-nia osan. Importante koopera. Nesesidade di'ak tenke koopera para depois ita bele uza espasu de estrada ne'e. Kain. Se ita uma kain sei kona, ho moru, sira-nia moru, sira. Mas sira-ne'e variavel. Balu kona de'it moru, balu kona sira-nia varanda, balu kona de'it ai-horis. Entaun, Obras Públikas ho terras sira sei haree asuntu ne'e, trata halo di'ak para labele mosu krítika ou keluhan husi ita-nia maluk afetadu sira. SEATOU fó tempu ba komunidade afetadu sira atu sobu rasik sira-nia uma, moru, no varanda, inklui ai-horis sira, hahú iha loron 4 to'o loron 20 fulan Juñu ne'e tenke hamamuk ona. Husu mós ba komunidade afetadu sira ne'ebé seidauk bá hatama sira-nia dokumentu, tenke hatama, nune'e sira bele hetan kompensasaun. Ba rai privadu, tenke lori dokumentu rai nian ne'ebé trata iha terras no propriedade, bá hatama iha Ministériu Obras Públiku atu bele foti dadus. Enkuantu uma-kain ne'ebé afeta husi alargamentu estrada husi Aimutin to'o iha Pantai Kelapa, Tasi Ibun, hamutuk 100 resin. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.